Incwadi yeziKronike zokuqala, isahluko seshumi iyafundeka. Ke kaloku amaFilisti alwa namaSirayeli, asaba amadoda akwaSirayeli phambi kwamaFilisti, awa engxwelerhiwe ezintabeni zaseGilibhowa. AmaFilisti athana-mbethe noSawule noonyana bakhe. AmaFilisti ambulala uYonathani, no-Abhinadabi, noMelishekuwa, oonyana bakaSawule. Yanzima imfazwe kuSawule, bamfumana abatoli, wathuthumela ngenxa yabatoli. Wathi uSawule kumphathi weendonga zakhe, "Rhola ikrele lakho, undihlabe ngalo, hleze beze aba bangaLokwini, bafekethe ngam." Akavuma umphathi weendonga zakhe, ngokuba ebesoyika kakhulu. Walithabatha uSawule ikrele, waziwisa phezu kwalo. Uthe umphathi weendonga zakhe akubona uba ufile uSawule, waziwisa naye phezulu kwekrele lakhe, wafa. Wafa ke uSawule noonyana bakhe abathathu, nendlu yakhe yonke, bafa kunye. Athi onke amadoda akwaSirayeli ebesezintilini leyo, akubona ukuba kusatyiwe, ukuba ufile uSawule noonyana bakhe, ayilahla imizi yawo, asaba eza amaFilisti ahlala kuyo. Kwathi ngengomso amaFilisti eza kubhunyula ababuleweyo, amfumana uSawule noonyana bakhe bewile entilini yaseGilibhowa, ambhunyula ayisusa intloko yakhe nentonga yakhe. Athumela elizweni lamaFilisti ngengqa zonke, ukuba aluxele olu daba lumnandi kwizithixo zabo nasebantwini, azibeka iintonga zakhe endlwini yezithixo zawo. Ukhakayi lwakhe alubethelela endlwini kaDagoni. Beva bonke abaseYabheshi yaseGileyadi konke okwenzekileyo amaFilisti kuSawule. Asuka onke amadoda anobukroti, ayithwala isidumbu sikaSawule nezidumbu zoonyana bakhe, azizisa eYabheshi. Awangcwaba amathambo abo phantsi komthiribhenti eYabheshi. Azila ukudla imihla 7. Wafa ke uSawule ngokumeneza kwakhe, owameneza ngako kuYehova, elizweni likaYehova engaligcinanga, kwangokubuza kwakhe kwaneshuluko. Ngokuquqela kuye, akaquqela kuYehova. Wambulala ke, wabuguqulela ubukumkani kuDavide unyana kaYese.